Mena ka titiro ki ngā kōhanga reo ki Ahuriri na e kua kī rawa i taka te kapa me whakatū he kōhanga reo anō. Ehara tēnei i te tūnga mahi anake, he oati nui tēnei ki ōku tīpuna. I Ngāti Kahungunu whānui, he reanga wāhine Māori hou e tū mai ana ki te tiaki i te whakatipuranga o te reo Māori ki te anamata. Kei te hangaia Harlem Cruz tētahi kōhanga reo mai tōna tūāpapa, i runga i tōna ngākau nui, i te tautoko a te whānau me tōna whakapono me whai hononga te tamaiti ki tōna reo. Ki te whakatū kōhanga reo, ehara i te mea kei reira te pūtea, kei reira te tautoko. Ko tāku, me whakaaro ake ki te wā o ā mātou tīpuna i koke whakamua ahakoa te aha. Kua whakatū kōhanga reo mātou i runga i te korenga o te pūtea, korenga o te kāwanatanga me kī, engari te mana o tō mātou hāpori, te mana o ngā pākihi. Ko ēnei taonga katoa i takoha e tō mātou hāpori. Ia kokona o te whare, kei reira tētahi mea i takoha e tētahi. Roa oku tamariki i taua wā i hapu ahau me ko tāku i te wā ka whānau pipi mai me haere taku kōtiro ki te tai kōhanga reo engari na ka titiro ki ngā kōhanga reo ki Ahuriri na e kua kī rawa. So i runga i te kuaretanga i kī ai oh ka whakatū kōhanga reo engari waenganui i ēnei i te haerenga o te o te whakatū kōhanga reo ko tāku oh man kua aha ahau. Mai ngā hōkai tuatahi ki te kohanga reo, ko te ao mārama tērā e pīkau tonu ana i tēnei haerenga. Ko ia kei te ārahi i te Kura Kaupapa Māori me te kaupapa ki tōna anamata. Ko taku tūranga mahi, tuatahi he māmā ahau, tuarua he tumuaki ki te Kura Kaupapa Māori o Takapau. E 27. Hiya baby. He pai, he pai tō. Kōrua ko Kaia Chase. Ka ohorere ahau ki te rongo i ngā kōrero mō te āhua o ngā pakanga nui i puta i a mātou i te kura. Arā, ko te hunga tērā pēnā i a Matua Rāwiri, rātou i pakanga i ngā pakanga nui e pai ai tā mātou noho mauri tau i roto i te ao o Te Aho Matua. Nā reira, ehara tēnei i te tūnga mahi anake. He, he oati nui tēnei Ki ōku tīpuna, otirā ki ōku mātua, i takahia i tērā ara roa. 15 ngā mokopuna ka ū mai ki te kōhanga reo i tō mātou whakatuwheratanga, engari 58 ngā mokopuna e tatari ana i tō mātou rārangi ingoa. Nā reira, e tino kite mātou i te hiahia, i te wawata o ngā whānau. Kāore aku wheako nui i tēnei wā, i roto i tēnei ao, engari e tino aroha nui ana ahau ki te reo Māori. E iti te hapori nei, tokoiti ngā tangata e kōrero ana i te reo Māori. Engari ngā rā uaua ka rongoa rānei ahau i te taumahatanga, he whakamaumahara ki ahau anō, mehemea Kāore ahau e tū ana i mua i ēnei tamariki ki te tuku i te reo Māori, ko wai atu? Ko taku mea nui, ko te whakaatu atu ki tōku whānau, ki ōku tamariki i te hua o ngā taumahatanga, te whakapau kaha, waihoki ka whakaaro ake au ki te rā tuatahi ka uru mai ngā mokopuna. Yeah, ko, ko au tērā like, oh, kua tutuki.